Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syajaratil asrin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyati wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyati wa ma'dinil asrarir rabbaniyati wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyati wal bahjati saniyati wa rutbatil aliyah manin darajatin nabiyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa abatta wa ahyaita ila yaumin tab'atu man afnait wa sallim tasliman katsiran ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu rabbil alamin. Amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, segenap para alimil ulama, para kiai, para ajengan, segenap para asatidz teristimewa, orang tua kita, guru kita, Roisul Am daripada pimpinan Pondok Pesantren Nurul Huda, lam yudhkaris muhta'timan wa takrimanlah, beserta keluarga besarnya yang sangat kita hormati dan kita cintai, yang sangat kita muliakan dan kita banggakan dan kita doakan. Semoga orang tua kita, tuan guru kita dipanjangkan umurnya dalam keadaan sehat walafiat, amin. Ditambah-tambah ketaatan dan ketakwaannya kepada Allah, amin. Semakin diistiqomahkan di jalan Allah, amin. Santri-santriawatinya dijadikan ulama-ulama warasatul anbiya, amin ya rabbal alamin. Istimewa, salam hormat saya sampaikan kepada segenap yang hadir, terutama daripada para panitia peringatan Hari Besar Islam, sekaligus daripada milad Pondok Pesantren Nurul Huda yang ke-47, Abah ya, ke-47. Dan alhamdulillah suksesnya acara yang mulia ini tidak lepas daripada kerja keras perjuangan panitia, didukung dengan segenap elemen untuk mensukseskan acara ini. Oleh karenanya kita doakan semoga para panitia dan yang ikut adil mensukseskan acara ini, Allah balas lipat ganda kebaikan dunia dan akhirat, amin. Allah berkahi kehidupannya, amin. Allah mudahkan urusannya, amin. Dan kelak husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Segenap aparatur pemerintah, sipil, militer, TNI ataupun Polri yang hadir ataupun yang mewakili yang sama kita hormati dan kita doakan, semoga semuanya mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga menjadi pemimpin yang beriman dan bertakwa, yang cinta terhadap Islam dan umatnya, bangga dengan negeri dan bangsanya, amin ya rabbal alamin. Akhirnya salam penghormatan saya sampaikan kepada segenap yang hadir, daripada kaum ibu, kaum bapak, para pemuda, para pemudi, adik dan kakak, santriin wa santriawati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Secara spesial salam persaudaraan, salam perjuangan saya sampaikan kepada sahabat saudara saya yang selama ini selalu setia menemani saya, mengantar saya ke tempat acara, yaitu daripada FPI, Front Persaudaraan Islam beserta seluruh sayap juangnya. Ada PRI-nya, ada batiknya, mujahidah dan yang lainnya. Mudah-mudahan adanya tuan guru kita, orang tua kita, kumpulnya para alim ulama, para asatidz, santriawan, santriawati dan segenap umat Islam di sini, ini merupakan wasilah. Ya Allah,
jadikan wilayah ini sebagai wilayah thayyibah, amin. Jadikan wilayah ini sebagai wilayah barokah, amin. Ya Allah, jadikan penduduk di ini wilayah sebagai wilayah ahli ibadah, amin. Rizkinya melimpah ruah, amin. Urusannya mudah, amin. Dan kelak wafatnya husnul khatimah. Dan khusus kita doakan untuk pondok pesantren Nurul Huda ini, semoga pesantren ini semakin berkah, amin. Semakin menjadi tempat yang sukses untuk mencetak generasi ulama pejuang-pejuang Allah, amin. Allahumma la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma binurika ya Allah, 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 ya Allah. Nad'uka jahratan wa bil mustafa bil asiri malan, ya Allah. Arsil hadal ma'had Nurul Huda alfa alfi talamid mardiyatan min kulli jihatin wa min kulli janibin wa min kulli fajjin, amin. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadim, ya daim, ya fardu, ya witru, ya hadu, ya samadu, ya hayyu, ya qayyum. Ij'alna wa auladana wa talamidha hadzal ma'had min ulama'ikal mukraminal mu'azzamin wa minal aghniya'i syakirin wa minas su'ada'il maqbulin wa minal mujahidina fi sabili rabbil alamin wahsyurna wa iyyahum fil akhirati ma'a ibadika sholihin walhamdulillahi rabbil alamin. Saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah, santri lalakinya di marana ya. Ia make kerudung kieu ge lain awewe ieu lain. Silakan santri lalaki ka payun, mangga. Mangga. Urang ngaos ung ieu sakapampuna. Leres teh. Sim abdi ngarasa bangga, ngarasa atoh tiasa silaturahim ka kasepuhan. Tiasa bermuajah bersilaturahim di tempat ieu dalam rangka mudah-mudahan sim abdi ieu sanaos teu kabanjiran minimal kacipratan ku kabarokahan guru urang, amin. Ya Rabbal, mudah-mudahan ieu guru urang ieu abah sing panjang umurna, amin. Sing sehat walafiat, amin. Sing jag-jaguar ringkas, amin. Semakin kuat keistiqomahan di jalan Allah, amin. Perlu dijaga, perlu dilindungi, perlu didoakan ieu kolot urang. Naon soalna pakuna bumi, pakuna alam dunia. Mana buktina? Selama orang tua kita seperti ini masih ada, ulama-ulama sepuh yang istiqomah masih ada, insya Allah kiamat tidak akan segera terjadi, saudaraku. Di dalam kitab Sahihul Bukhari, Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari meriwayatkan satu hadis yang dijelaskan oleh Imam Anas bin Malik qala, la uhadditsannakum hadisan la yuhadditsukum ahadun ba'di sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna min asyrati sa'ati ayyaqillal ilmu. Siap santri ngaji Rajaban mah di dieu enggeus kamari, bener teh. Kula di dia sedikit banyak ingin mendorong, memotivasi para santri agar semakin semangat dalam belajar ngaji, semakin semangat dalam menghafal. Oleh karenanya sedikit banyak mohon izin Abah Al-Fakir ingin menggunakan sedikit metode pengajian ini menggunakan gaya santri. Setuju gak? Setuju dah. Baik. Hadis yang tadi diriwayatkan Imam Anas bin Malik menceritakan secara tegas dan lugas kepada segenap para tabi'in, la uhaddisannakum hadisan la yuhaddisukum ahadum ba'di. Muncul bahasa rangkas mah kieu, aing rek ngabejakeun hiji hadis kadararia. Moal ayah hiji pun jalema nyaritakeun ieu kan hadis samantas aing, cek Imam Anas bin Malik. Artinya jalur hadis ini hadis ahad. Dan ini bukti adalah Imam Anas bin Malik merupakan salah satu sahabat Nabi yang mendapatkan anugerah doa dikabulnya Rasulullah. Sedikit saya cerita berkaitan dengan santri.
Ketika Imam Anas bin Malik masih kecil, ditinggalkan orang tua lakinya, berarti sudah yatim, betul. Dibawa oleh ibunya ke Rasulullah, namanya Ummu Sulaim. Ummu Sulaim berbicara kepada Rasul, wahai Nabi, wahai Rasul, ini Anas orang cerdas. Ini Anas orang hampang birit, muncak urang mah. Nyawa hampang birit. Teu kudu dititah daekan jelmana. Neuleuh piring kotor kumaha, neuleuh baju kotor seuseuh kitu tah. Untuk kudu dititah bekas kebot, titah bengkol kakarak mengkol. Akhirna Ummu Sulaim masantrenkeun Imam Anas bin Malik kepada Rasulullah. Ini satu iktibar buat kita, ibu bapak, lamun urang boga anak supaya boga ilmu manfaat rek dipasantrenkeun ulah lempang sorangan. Anterkeun ku inungna abah kiai ieu anak kuring pangdidikeun pangurukeun badel takol hese bae parungan pecetlos kumaha abah kitu bentang. Ulah ieu boga anak teh arek mondok jeung da lempang bae sorangan mah ngadoakeun di dieu. Jangan seperti itu. Ini itibar. Ummu Sulaim memondokkan putranya Anas bin Malik kepada Rasulullah, diantar oleh seorang ibu yang janda, saudaraku. Akhirnya Imam Anas bin Malik mondok di Rasulullah. Setelah mondok di Rasulullah, beberapa tahun kemudian dipanggil kembali Ummu Sulaim. Hai Ummu Sulaim, beberapa tahun yang lalu kau mengirim Anas ke tempat ini untuk belajar. Sekarang saatnya Anas untuk pulang kembali. Diceritakan dalam tafsir Imam Abu Lais As-Samarqandi yang disebut baru ulun, dijelaskan, ya Rasulullah, innali khuwaisatan. Kata Ummu Sulaim, baik Rasul, kalau memang Anas sudah dianggap cukup dan beres, rek diwisuda mencek santri mah. Innali khuwaisatan, ada sedikit kepentingan yang ingin aku sampaikan kepada engkau. Khuwaisatan daripada khosotun, tasgir. Apa kata Nabi? Tolong doakan ini Anas. Nabi mengangkat tangan mendoakan Anas. Berkah ilmunya, panjang umurnya, dan terbukti umur Sayyidina Anas sangat panjang. Bukti hadis tadi, la yuhaddisukum ahadum ba'di. Kenapa? Karena generasi terakhir. Hampir punah para sahabat, detik-detik akhirnya itu adalah Imam Anas bin Malik. Sehingga Imam Anas yakin tidak akan ada yang tahu tentang hadis ini terkecuali aku yang sudah terakhir, kata Imam Anas. Jelas? Paham? Imam Anas menyatakan, sami'tu, dulu saya pernah mendengar Rasulullah mengatakan, inna min asyrati sa'ati ayyaqillal ilmu. Cek santri ma inna eta huruf tahqiq taukid, bener. Amaling inna tansibul isma tarfaul khabaro. Tadi kula geus ngomong rek ngaji santri mah ibu-ibu rek hees los, rek molor los. Cek dina alfiahna santri li inna analeta. Coba santri awewe ya. Biasanya paling rajin santri awewe. Li inna analeta lakina la alka anak. Masya Allah. Ka anak sumalikana min amal. Makanya abdi niat bakal disalur-salurkan kana bet ukudul juman sulamna johar maknuna altiyahna, sengaja bikin merangsang para santri, ayo segera bangkit kalian, ulah tengah penting teh ngome WA bae ngome WA, Facebookan bae Facebookan. Jadi santri mah can wanci nu kitu teh nalar kuduna jadi santri mah. Inna huruf tahqiq taukid, inna min asyrati min litab'id. Ba'id wa bayin wa batade. Maknya abah bae nu neruskeun ai santrina teu dae. Kurang ngajar ya santri, kudu dikarungan ya santri. Bimin wa qad tatilibat il azminah. Asyrati bimakna alama, asa bimakna qiyamah, berarti majaz lugai mufrad seperti tasriyatil asliyati at-tahqiqiyah.
Inna min asrati sa'ah ay inna ba'du alamatil qiyamah qadiyah hamliyah kuliah musyawarah bisurul juz'il mujabah. Betna santri. Masya Allah. Nah jadi rangsang. Ayo saatnya kenapa? Para santri saat ini adalah generasi para ulama yang akan datang. Kalau bukan para santri, siapa yang akan menjadi ulama? Karena kalau ulama bukan dari para santri, khawatir bukan jadi ulama, jadi ulama. Lain jadi abuya, kalah jadi buaya. Khawatir. Bukti saat ini ibu bapak, banyak yang dikatakan sebagai abuya, banyak yang dikatakan sebagai ulama, tapi dia fatwa sungguh sangat sesat, menyesatkan. Yang benar dianggap salah, yang salah dianggap benar. Baru beberapa hari ada seorang kiai di wilayah Jawa Barat menyatakan Tangkurak Ahmadiyah tetap sebagai orang Islam, saudara. Padahal Ahmadiyah bukan Islam. Kenapa? Kalau orang Islam kitab sucinya Al-Quran. Tuhannya adalah Allah. Nabinya adalah Muhammad bin Abdillah. Iya mak ngaku Islam ai kitabna lain Al-Quran tadhkirah. Ngaku Islam ai nabina lain Nabi Muhammad utukan martabak orang India. Islam apa kafir? Islam apa kafir? Tapi ada seorang katanya ulama, katanya kiai, dia mengatakan Ahmadiyah bagian daripada Islam. Na'udzubillahi min dzalik. Hati-hati. Sesungguhnya sebahagian daripada tanda kiamat terjadi. Ayat illal ilmu, di dalam tafsir Fathul Bari dijelaskan ayat biqabdil ulama. Ini bukti bahwa kita harus bersyukur dan doakan dengan jumenengna orang tua kita, guru kita. Padahal usianya udah 70 lebih abah ya. Udah 70 lebih ke atas. Kalau ke bawah insya Allah masih 25an. Ini bukti bahwa wafatnya seorang ulama, meninggalnya seorang ulama merupakan pertanda sebentar lagi kiamat akan terjadi. Nah ini bukti dari Nabi. Makanya doakan para kiai, para ulama, terutama yang sepuh, supaya tambah panjang umur dengan penuh keberkahan. Kenapa? Karena ulama-ulama sepuh inilah yang akan mencetak generasi ulama, yaitu dengan mengajar para santri. Santri itu jangan dianggap sepele. Kalian para santri harus punya rasa bangga menjadi santri, karena kalian akan menjadi generasi-generasi ulama. Dan tidak ada makhluk yang paling mulia setelah masa kenabian terkecuali orang yang menjadi ulama. Jangan pun sesama manusia, jangan pun para malaikat, Allah memuliakan para ulama, saudaraku. Lamun Allah baik yang ngamuliakan, ngahargaan, ngahormat ka ulama. Kari-kari aya jalema kurang ajar ka ulama, polongo teu. Tolol teu. Goblok teh, karaknya jadi lurah geus kurang ajar ka kiai aya teh. Karaknya jadi camat geus kurang ajar ka kiai aya teh. Karaknya jadi presiden geus daek menjarakeun kiai, tolol teh. Dipilih bae deui kurang dia, tolol teh. Lain cek aing cek Allah. Buka dalam surat Al-Mujadil ayat 11 saudaraku. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Allah mengangkat tinggi derajat orang-orang yang beriman, apalagi mereka orang-orang yang berilmu daripada kalangan orang beriman. Makanya menurut ulama ahli ma'ani di sini, walladzina utul ilma diatapkan kepada lafaz alladzina amanu, ini min babi dzikril khas ba'dal am, memberikan informasi bahwa kiai lebih mulia daripada orang beriman biasa. Ya, orang beriman mulia, ya, orang beriman istimewa, tapi kiai lebih mulia dan istimewa daripada presiden sekaligus, saudaraku. Iya kak kiai kurang ngajar, jika nganggap taiker palit, ulah mun nanya ngaliat ke tidak aek. Mana buktinya? Buka dalam kitab Qudul Juman. Wa dzikruka sembadadil umumi munabihan bifadlil malumi ka'at fejib
rela wa mikala ala malaikat. Sok lamun santri awewe bisa nuruskeun dikawin ku MC lain berarti. Allah ka'afi Jibril wa mikala ala malaikin qultu wa aksuhu jala munabihan bi fadlihil ma'lum, memberikan informasi derajat orang mukmin itu luar biasa. Apalagi seorang ustadz, seorang kiai, seorang ulama lebih tinggi derajatnya, lebih dihormati oleh Allah daripada manusia biasa. Manusia biasa lamun Allah baik ngahargaan ka ustad, ngahargaan ka santri, ngahargaan ka kiai jeung ulama, pirak utang kurak dia teuing ngahargaan ka kiai. Jelas? Tuh cek aing ge dak ulah ngundang Kiai EPI. Kiai EPI Makassar. Galak. Langsung goblok-goblok bae. Langsung tolol-tolol bae. Ini ada rekaman, silahkan putar kembali. Ulat tengah goblok-goblok. Nu ngagoblok-goblok manu hadir. Jak ulah masa ukur nanya. Lamun aya lurah kurang ajar ka kiai, kiai dihewaan, kiai rek di penjara ku eta lurah, polongo teh lurah. Tuh orang dia kan. Jadi ulah mita wah kifaruroji, ngapolongo-polongo pejabat, lain kifaruroji. Urang kebun kalapa. Jelas? Paham? Makanya kalian harus bangga jadi santri. Jangan merasa minder. Santri itu manusia pilihan. Sungguh beruntung ibu dan bapak yang punya anak asuh pondok pesantren. Kenapa? Karena Imam Ghazali mengatakan dalam kitab Ihyanya, faqadin kasyafa li arbabil qulubi basiratil imani wa anwaril Qur'an alla wusula ila sa'adah illa bil ilmi wal ibadah. Cita-cita semua umat manusia ingin mendapatkan kemuliaan, kebahagiaan dunia dan akhirat. Betul? Ayo ngacung sanu yang ke neraka di dia paehna. Ayo wah. Pasti hirup hayang senang dina hayang kasurga. Tidak mungkin hidup di dunia mendapatkan kesenangan, di akhirat mendapatkan kemuliaan surga illa bil ilmi wal ibadah, terkecuali harus memiliki ilmu agama dan mempraktekkan dasar ilmu agama tersebut. Itu kata Imam Ghazali. Makanya beruntung ibu bapak anu boga anak daek masantren. Oh, aik itu mau ulah sakolahnya. Sakolah teruskan. S1, S2, S3, S doger, S bongbor lebok kotai. Ngan masantren sing bener. Masantren sing bener. Nah, berhubung situasi kondisi nu malala santren eta jararang hayang sakola bae jak kolotna ieu nu rada kurang cager. Kolot nu rada kurang cager. Siap teu boga ijazah moal gawe, teu gawe mah sia moal meneng gaji, teu gawe moal nyatu sia. Sirem ge teu gawe dalalintu. Heeh. Tak gara-gara kitu akhirna hese masuk ka pesantren, makana diadakan metode sakola jeung pesantren. Bagus teu bagus. Nu teu bagus ge sakola doang teu pesantren. Eta nu geblek ge. Loba pae bae kita batur maca Quran ieu mah maca Quran. Tapi lamun bari sakola, bari belajar ngaji, bari belajar agama, S1, S2, S3, doktor, profesor, luar biasa. Harus saat ini umat Islam memiliki titel formal seperti itu, saudaraku. Jadi jangan punya salah, oh eta malgus lain salafiyah. Salafiyah eta lain diukur ku sakola lain. Pendidikana eta salafiyah lain. Jeung naon aya ngaran pesantren salafiyah? Ai eusina Ahmadiyah diislamkeun. Naudzubillahi min dalik. Maka beruntung jadi santri. Allah memuliakan santri, Allah memuliakan kiai, Allah memuliakan ustaz, Allah memuliakan ulama. Apalagi hidup di zaman ini.
Apalagi hidup di zaman seperti ini, hampir kembali kepada 15 abad yang lalu, di mana suatu peristiwa terjadi, Isra dan Mi'raj. Mirip situasi kondisinya seperti ini, wahai para santri. Kenapa? Perlu kalian ketahui santri, jangan sampai kita ini menjadi santri, menjadi kiai, menjadi orang beriman yang lupa tugas, sehingga kesantrian ini hanya dijadikan tempat ataupun alat untuk mencari kesenangan duniawi. Kekiaian, keustadan hanya dijadikan alat untuk mencari kesenangan duniawi. Ingat, sebagai santri, sebagai ustadz, sebagai kiai, sebagai orang beriman, punya kewajiban tanggung jawab melanjutkan perjuangan agama Allah di situasi kondisi apapun, resiko apapun yang akan dihadapi. Jadi jangan diam jadi umat Islam. Kenapa? Perlu diperhatikan ibu bapak. Dulu 15 abad yang lalu terjadi suatu peristiwa yang menggemparkan. Bukan hanya dunia yang gempar, alam semesta ikut gempar. Peristiwa apa itu? Peristiwa tentang dipanggilnya seorang hamba menghadap kepada Allah di Sidratil Muntaha melalui perjalanan Isra dan Mi'raj. Kita semua tahu apa itu Isra, apa itu Mi'raj. Setiap tahun diadakan peringatannya. Setiap mubalik menceritakan Isra dan Mi'raj. Tapi latar belakang apa yang menjadikan suatu peristiwa tersebut terjadi? Latar belakang apa sehingga Rasulullah dipanggil oleh Allah ke hadiratnya, saudaraku? Karena Isra dan Mi'raj ini adalah, kalau diumpamakan, adalah piala yang istimewa, piala yang luar biasa, anugerah yang istimewa, sehingga lamun dibandingkan jeung surga, eueuh nanaonan eta surga. Ulah rek nyontohan kieu. Contohan ulah. Aya santri lalaki jeung santri awewe, ataupun aya pamuda jeung pamudi. Eta pamuda rek nganyang ka imah awewe. Eta imahna gedongna Masya Allah. Dan itu pemuda disambut oleh keluarga perempuan tersebut. Karpet merah digelar, buah-buahan bermacam-macam dihidangkan untuk menyambut kedatangan pemuda tersebut. Pertanyaan, bunga teh eta teh pemuda? Jawab, atau teh eta teh pemuda? Benar. Tapi begitu asuh, awewena eueuh. Teka panggih teka dele. Kira-kira rada abong teh hirup pamuda. Rada abong teh. Ayeuna surga tempat kenikmatan. Surga tempat keindahan. Yang kita harapkan masuk surga. Ya, itu indah. Ya, itu anugerah. Tapi Allah teka tingali ke urang. Abong teh hirup. Abong teh hirup. Karena kenikmatan tertinggi bagi seorang hamba menatap Allah, melihat Allah penuh dengan keridhaan, saudaraku. Cek paribasana kieu, daripada kapanggih jeung kabogo di hotel bintang 12 mending keneh di tempat sampah asal kapanggih jeung kabogo. Asup ka bintang 12 teu kapanggih kabogo, tapi di tempat sampah kapanggih jeung kabogo. Pilih mana? Pilih tempat sampah. Kenapa? Karena bukan rumah gedongnya yang kita cari, betul? Bukan buah-buahannya yang kita cari, tapi bertemunya dengan seorang kekasih. Tapi Rasulullah sebelum masuk surga dalam keadaan nyata, la bi qalbihi faqat, dengan seluruh jiwa raganya, Rasulullah ketika Isra dan Mi'raj bertatapan dengan Allah, menghadap Allah, bertemu dengan Allah, melihat Allah ketika Rasulullah di Sidratil Muntaha, sehingga kenikmatan dan penderitaan Rasulullah hilang sirna, saudaraku. Nah, anugerah ini sebagai kausalia sabab akibat mual mungkin diberi piala lamun lain juara. Benar tak?
Jeung lamun perlombaan biasa mual mungkin nepikeun ka kitu. Contoh, misalnya balap karung paling kipas angin hadiahna. Ada. Tapi ini bertemu dengan Allah. Ada apa saudaraku? Wahai para santri, karena Rasulullah siap sedia menerima segala resiko konsekuensi dari perjuangan membela agama Allah. Saya ingin cerita sedikit, boleh gak? Tapi terus terang dalam cerita ieu perih, pahit kajen teh. Bisa-bisa aya nu hayang kula di penjara kajen teh. Kula di penjara kajen. Dulu 15 abad yang lalu, ketika Rasulullah diutus oleh Allah membawa risalah, situasi kondisi manusia sungguh sangat memprihatinkan. Bagaimana tidak? Batu dianggap Tuhan, kayu dianggap Tuhan, bulan, matahari, sungai dan gunung dianggap Tuhan, disembah di mana-mana. Justru Allah sang Tuhan, sang pencipta malah dilupakan umat manusia. Ketika itu umat manusia ada dalam titik nol, terpuruk, kebodohan merajalela di mana-mana, minuman keras merajalela, persinahan, jablay-jablayan, cabe-cabean merajalela. Yang hak dikatakan batil, yang batil dikatakan hak, yang ma'ruf dianggap mungkar, yang mungkar dianggap ma'ruf, yang halal dianggap batil, yang dianggap haram, yang haram dianggap halal. Penguasa bukannya mensejahterakan rakyat, malah menyengsarakan rakyat. Si kuat bukannya melindungi yang lemah, justru malah menganiaya yang lemah. Si kaya bukan menyuapi yang miskin, justru si miskin dikekesak ke orang-orang kaya. Nah, ketika itu Rasulullah diutus, ayeuna mirip. Dulu minuman keras merajalela, saat ini minuman keras merajalela tidak? Merajalela tidak? Banyak tidak? Dulu persinahan di mana-mana, saat ini banyak yang jadi jablay? Banyak. Kalau dulu ajaran agama sudah banyak yang meninggalkan, sekarang banyak gak yang meninggalkan ajaran agama? Banyak. Tidak peduli lagi aturan Allah, tidak peduli lagi aturan Rasulullah. Ketika situasi kondisi itu, ini fokus pada para santri, tolong renungi. Umumnya untuk segenap umat Islam. Ketika situasi kondisi itu, Allah mengutus Rasulullah untuk mengajak, hei umat Islam, Tuhan itu bukan batu. Batu, gunung, sungai, matahari, kayu bukan batu. Tuhan itu adalah la ilaha illallah. Saya mau tanya, ajakan Nabi seperti itu bagus apa buruk? Jawab yang kompak, bagus apa buruk? Kalau pendapatnya buruk, bilangin buruk. Kalau pendapatnya bagus, bilang mau jujur aja. Rasulullah mengajak kepada manusia, jangan nyembah batu, sembahlah Allah. Bagus apa buruk? Bagus apa buruk? Terima apa tolak? Dukung apa tinggalkan? Betul? Pegang nih kata-kata. Ketika itu minuman keras merajalela di mana-mana. Rasulullah ingatkan, rejesun min amal syaitan. Hei umat manusia, miras itu kejahatan yang nyata. Tidak sedikit pemuda dan pemuda, teman dan teman saling tonjok, saling bacok, bahkan saling gorok gara-gara minuman keras. Betul? Beberapa tahun yang lalu terjadi di kota Rangkas Bitung. Seorang suami malaman takbir lagi mabok, membawa teman-temannya untuk bareng-bareng memperkosa istri tercintanya, saudaraku. Jahat tidak minuman keras. Di daerah Jawa Tengah terjadi, seorang anak kelas 3 SMP rela memperkosa ibunya yang sedang hamil 7 bulan, saudaraku, gara-gara minuman keras. Saya mau tanya, minuman keras jahat tidak? Bahaya tidak? Kurang ajar tidak? Jadi kalau di Rangkas Bitung ada tempat minuman keras, biarkan atau lawan? Lawan atau biarkan? Hancurkan, jangan. Takbir. Dulu Rasulullah mengajak, hei umat manusia, tinggalkan minuman keras. Bagus apa buruk? Bagus apa buruk? Terima apa tolak? Dukung apa tinggalkan? Dulu jablay di mana-mana. Nyaw jablay, jamu batu beak kulalai, ataupun dongdot baheulama. Nu nyang kedong beak kucok, salome satu lobang rame,
Perex perempuan XP ayat jablay di dia. Insya Allah kula yakin di dia mulai jablay kelas kakap kelas terima juga naloba. Mana jablay kelas teri kapangajian lipen marakbak berem banget di wedakuan tua tilu lapis make minyak wangi 20 meter deui can datang ka majelis taklim seungitna geus miheulaan ka jero. Ayatan gitu ibu-ibu. Aihe es jeung salaki bau peda. Aihe es jeung salaki bau lauk asin. Ayatan gitu. Jablay kelas teri. Terus kitu deui teu mireunguh. Kelekna dikieukeun kana irung salaki deui tah. Cek bapak-bapak nuhun ki Fahru kunaon sugan seungit peuting ieu mah. Persinahan merajalela diajak oleh Nabi. Hei perempuan, hei umat manusia, persinahan itu hina, persinahan itu kotor, perempuan itu lebih indah, lebih berharga daripada intan mutiara. Jangan kau murah-murahkan itu harga dirimu, hei perempuan. Diajak oleh Nabi untuk meninggalkan zina. Bagus gak itu ajakan Nabi? Bagus gak itu ajakan Nabi? Para penguasa diingatkan, hei penguasa Quraisy, kau jangan kurang ajar kepada rakyatmu. Rakyatmu harus kau lindungi, rakyatmu harus kau sejahterakan. Jangan kau ancam, jangan kau nistakan, jangan kau sengsarakan. Presidennya diingatkan, aparatnya diingatkan oleh Nabi. Bagus gak? Bagus gak? Tolak apa terima? Dukung apa tinggalkan? Betul? Tapi apa yang terjadi? Justru sebaliknya, saudaraku. Ketika Rasulullah mengajak, wahai para penguasa, wahai umat manusia, ayo kembali kepada Allah. Tinggalkan kedoliman, tinggalkan perzinahan, tinggalkan mabok-mabokan. Bukannya disambut dengan baik, bukannya diterima dengan senang hati, bukannya didukung dan dibela. Justru Nabi malah dikriminalisasi, diradikalisasi, dianggap pemecah belah bangsa, dianggap pemecah belah suku, dianggap perusak tatanan budaya. Dan ini Allah abadikan dalam ayat 30 surat Al-Anfal. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wallahu alamu bimuradi wa haqiqati rabbi. Wa idh yamkuru bika lainul waktu nani budaya bika kalawan sampean Muhammad. Pangkoret-koret ngaja lemak lamun ngaran Kangjeng Nabi kadenge disebut jedog gae teu daek maca sholawat. Cawarek maca sholawat moal. Wa idh yamkuru bika lain dalam waktu nani budaya bika kalawan sampean Muhammad. Sopo Alladzina wake kaparukang pada kapriya si Alladzina lius bitu kadara punya tanggap borgol ya saladina kaparukaing sampean Muhammad. Au yaqtulu katawa mateni ya saladina kaparukaing sampean Muhammad. Au yukhrijuka ta ngustiria saladina kaparukaing sampean Muhammad. Wayam kuruna wayam kurullah lan pada gawe bapa wayam kuruna lan pada nipu daya saladina kapar wayam kurullah lan balas tipu daya Allah sapa Allah wallahu alaihi wa Allah khairul makirin iku dat kang lebih bagus baus ya pirang-pirang dat kang ngabales kabeh. Ngerti Bu? Noleng nang cenah tengahnya. Ketika orang-orang kafir mendengarkan dakwah Rasulullah, diajak semuanya kembali ke jalan Allah. Orang-orang munafik, orang-orang musyrik, apapun latar belakang statusnya, tidak peduli dia raja ataupun kepala suku, tidak peduli dia kaya ataupun miskin, tidak peduli dia kuat ataupun lemah, semuanya diajak kembali ke jalan Allah oleh Rasulullah. Tapi apa yang terjadi? Lius bituka ayliqayyiduka dalam tafsir Ibnu Katsir, justru Rasulullah malah dianggap penjahat, dikriminalisasi, diradikalisasi, diterorisasi. Sampai-sampai ketika Rasulullah mau berangkat ke masjid, ada satu warganya ngambil kotoran onta, ditimpu
ditutupkeun ka Rasulullah, cucuk diacak-acak, sirah Rasulullah dicekel dijedot-jedotkeun kana batu. Kurang ajar teu. Kurang ajar teu. Padahal Rasulullah tidak mencuri, Rasulullah tidak korupsi, Rasulullah tidak ingin jabatan, Rasulullah tidak punya harta, tidak minta harta. Rasulullah hanya mengajak, ayo kembali ke jalan Allah, ke jalan. Santri perlu diingat, kalau dulu Rasulullah manusia sempurna tanpa cacat, tanpa salah, tanpa dosa, begitu mengajak masyarakat ke jalan Allah, justru Rasulullah dianggap penjahat, justru Rasulullah diradikalisasi, justru Rasulullah dianggap teroris. Komo kiai ayeuna, komo ustad ayeuna mencoba ketika lisannya itu masih banyak salah, wajahnya masih berlumuran dengan dosa, hatinya masih terhijab kepada Allah Ta'ala, ketika mengajak umat manusia, mengajak masyarakat di panggung-panggung, di pengajian-pengajian untuk kembali kepada ajaran Allah. Presiden, para aparat sampai RT-nya, pejabatnya diingatkan, jangan kurang ajar kepada rakyatmu. Bukannya diterima, bukannya disambut, malah ditangkap, dijebloskan ke dalam penjara. Betul, betul. Justru malah dikriminalisasi itu para kiai. Justru itu malah dianggap penjahat, ditolerisasi itu para ulama. Padahal mereka tidak ingin merebut jabatan, tidak minta harta, tidak minta kekayaan, hanya minta berbuatlah adil kepada rakyatnya. Betul, betul. Oleh karenanya, wahai para santri, persiapkan mental kalian, persiapkan akhlak kalian. Kalau kalian para santri sedang menuntut ilmu Allah, menuntut ilmu agama, maka kalian dituntut untuk menyampaikan ilmu tersebut. Ketika kalian menyampaikan nanti ilmu tersebut, maka pertama resikonya lius bituka, kalian akan dianggap penjahat, saudaraku. Ulah contoh baik, ulah jauh-jauh. Misalnya di Rangkas Bitung, aya Pak polisi teu hadir, Pak. Aya teu? Ulah rek sakalian rek ngomong aya teu? Teu diundang. Kuduna lamun apa ngajian kieu diundang supaya ngaji, supaya pada ngerti, pada paham. Ulah main kieu bae, wah ISIS, wah teroris. Aya teu gitu. Supaya ulah kitu bae, aparat, pejabat, mereka orang Islam, orang-orang mulia, ajak ngaji biar semakin paham soal agama. Betul. Ulah main tuduh bae salah celamak, ulah dak sia mah keras kena ge radikal horeng beungeutna nu salah. Dianggap jahat. Makanya jangan kaget kalau ada habaib, ada ulama, ada kiai, ada santri, ada pemuda, ketika mencoba mengajak ke jalan kebenaran, justru malah ditangkap, dijebloskan ke dalam penjara. Contoh, misalnya di Rangkas Bitung, ada tempat cablay, ada tempat minuman keras, bahaya tidak? Bahaya tidak? Ketika dirajia ku para pemuda, dirajia ku para santri, nu di penjara, nu bogana apa pemuda? Nah, pemuda, betul gak? Padahal pemuda ingin bersih dari minuman keras. Pemuda ingin bersih dari narkoba. Kenapa ketika mereka beraksi malah disalahkan? Ketika mereka diam, malah aparat dan pejabatnya diam, pura-pura tidak tahu. Betul gak? Ini sudah akhir zaman, saudara. Maka persiapkan mental kalian. Rasulullah pun sama seperti itu. Ketika mengajak ke jalan Allah, para penguasa diajak bertobat, berbuat adil kepada rakyatnya. Justru Rasulullah malah ditimpukin, digebukin. Dan bukan hanya Rasulullah, sahabat-sahabatnya dianiaya, saudaraku. Supaya Rasulullah bungkam. Bahkan ada satu peristiwa yang sangat mengerikan, saudaraku. Ada satu keluarga namanya keluarga Ammar bin Yasir. Yasir punya istri namanya Sumayyah. Hasil pernikahan ini punya anak namanya Ammar. Nah, keluarga ini masuk Islam, alhamdulillah, masuk Islam, beriman kepada Nabi. Orang-orang kafir tidak suka ada pengikut Nabi. Orang-orang diprovokasi, jangan ikut Muhammad, Muhammad sesat, Muhammad dukun, Muhammad radikal, Muhammad teroris. Kalau kalian ikut Muhammad bahaya kalian. Diprovokasi masyarakat. Tapi para sahabat yang beriman kepada Nabi tangguh, kukuh, tetap istiqomah dalam keimanan. Akhirnya Sumayyah, Yasir dan Ammar diculik oleh para penguasa. Kata para penguasa, hei Sumayyah, langsung kepada Sumayyah saja biar singkat cerita. Ayeuna kieu bae moal Sumayyah. Jasia geus nini-nini, harta benda teu boga,
paeh ge moal anu yang cerikan cek urang mah gitu dah. Geus kieu bae mending kaluar tina ajaran Muhammad. Mending tinggalkeun eta ajaran Islam. Hayang naon maneh imah gedong dipanggieunkeun, emas rencem rek dibere. Hayang kendaraan onta anu bagus rek dibere, asal syarat tinggalkeun Muhammad. Zaman ayeuna lamun aya masyarakat cinta ka kiai anu istiqomah dianggapna radikal, didatangan ke aparat, ulah ngundang kiai eta mah galak, kiai eta mah keras, lain ngaji ngomong-ngomongkeun batur, aya teu gitu, rame ulah ngundang kiai FPI mah lain ngaji, lain ceramah ngomong-ngomongkeun batur doang, aya teu gitu, kawas sungut ibu-ibu eta kiai, kumanehna mah lain keur ngomongkeun eta lain, kapan kieu? Kapanitia datang, ulah ngundang kiai FPI mah galak, keras, lain ngaji ngomong-ngomongkeun batur, pan ngomongkeun batur eta doraka. Kumaha mah keur ngomongkeun eta lain. Keur cacahan manehna mah eta. Kawas ibu-ibu, percis ibu-ibu. Ibu-ibu pengajian di majelis, guru ngomong ka mana kumaha ngablak bebab jeung babaturan cacahan. Ada. Aju cek kiaina ibu-ibu coba repesakeun bae. Rek ngabejakeun hukum, ulah sok ngomongkeun batur pamali, ngomongkeun batur eta doraka, ngomongkeun batur teh kadenge ku ibu-ibu tah, macam ibu-ibu. Nya urang mah alhamdulillah ngaji menang taufik hidayah ti Allah. Nyaho be urang horeng ngomongkeun batur eta doraka, tatangga urang mah situ tara ngaji moal nyahoeun. Itu teh ibu-ibu. Emang santri makhluk paling aneh itu adalah ibu-ibu. Makhluk paling membingungkan tuh ibu-ibu. Kenapa? Karena ibu-ibu tidak dominasi, tidak memainkan logika, tidak. Yang dimainkan tuh perasaan. Perasaan nama sente geus ka kanan, horeng ka kiri. Itu dah ibu-ibu. Sen kiri belok kanan, katabrak kulit itu tukang. Lain mah hampura ka kalah nyare kanan. Ai siap boga mata ding ke dina suku gitu. Sakieu ke dina aing kuat ka deuleu cek gitu ya. Ibu-ibu lain. Ibu, mudah-mudahan ibu-ibu dina jadi ahli surga, amin. Ya Rabbal, apa kata Sumayyah? Wahai Abu Jahal dan para penguasa, la demi Allah, lebih baik Sumayyah mati daripada meninggalkan ajaran Rasulullah. Hebat gak Sumayyah? Hebat gak Sumayyah? Akhirnya Sumayyah ditaranjangan, dibakakakeun, didangkakeun di padang pasir, sambil berlinang air mata Sumayyah berbicara, ahad, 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 hanya Allah yang tunggal, hanya Allah yang tunggal. Diberikan kesempatan terakhir, hai Sumayyah, gerak keluar tina ajaran Muhammad. Hayang naon dicumponan, lamun teu kaluar dipencit ku kami ayeuna. Apa jawab Sumayyah? Lebih baik saya mati dimutilasi daripada saya harus meninggalkan ajaran Nabi. Hebat gak? Hebat gak? Akhirnya dalam satu kisah ibu, itu Sumayyah ditusuk pakai pelapa kurma, kemaluannya sampai tembus ke mulutnya, saudaraku. Terteteslah lidangan air mata Sumayyah. Dengan bangga berhasil mempertahankan akidah sampai nyawa keluar daripada badan, saudaraku. Alhamdulillah. Belum tentu diantara kita yang kuat saat ini, betul? Ya Allah, jadikan di sini iman-imannya saudara-saudari kami sekuat imannya Sumayyah. Amin. Ya Rabbal. Betapa sedihnya Rasulullah, sahabatnya dibantai seperti itu. Tiba-tiba para penguasa datang kepada orang kafir, kepada pamannya Abu Thalib. Hai Abu Thalib, coba bejakeun ka Muhammad. Ulah rasa-rasa teuing eta ceramah, ieu halal itu haram, ieu hak itu batal, ieu ma'ruf itu munkar. Allah deui ai ceramah teh. Coba bejakeun ka Muhammad, hayang naon kitu? Lamun hayang jadi raja, lamun hayang jadi presiden, geura ngomong. Ku kami Muhammad rek dijadikeun raja di negeri Arab, asal syarat ulah Allah deui. Mungkin hayang boga emas loba, hayang jadi pangbangara, geura ngomong ke kami. Seluruh kekayaan orang Arab akan kami berikan kepada Muhammad, asal syarat ulah Allah deui. Makanya ulah kaget. Lamun aya kiai ceramah blang jol, aya oknum aparat yang pejabat, geus lah kiai ulah rosa-rosa. Ulama karunya bisa dipenjara, mending kieu bae pagahan santri, pagahan masyarakat, reunehan pamajikan, beres. Hayang mobil ngomong bae ka kami dipangmeulikeun. Hayang umroh ngomong bae ka kami dibere tiketna. Hayang majlis tah semena.
cek kiai ngeunah ieu hirup aya kieu mah. Aya teh gitu. Ulamun kiai ternyata nabi diperlakukan seperti itu. Makanya sakaya kieu geus lah kiai ceramah mah eueuh paedahna. Karena naon aturan negarana geus kitu. Nu oge mending rubah negarana, aturana, kumaha carana. Kiaina kudu jadi DPR ulah ceramah bae. Tungtungna kiai nyalon DPR atuh gitu. Ceramah teu DPR gagal edan teu. Sama Nabi pun geusna Muhammad ulah kitu mending jadi raja. Mung jadi raja mending jadi orang kaya disogok. Mungkin bae lamun hayang bikang Abu Thalib bejakeun ka Muhammad nu mana bikangna dicokot ku kami didikeun ka Muhammad asal syarat ulah Allah deui hampura lamun urang lamun aurang ayeuna menyedur ceramah jol bae jelema geus lah kiai ulah kenceng-kenceng kami mah mangarunyakeun ka kiai mending pagahan santri bae pagahan masyarakat majlis dipanggieunkeun mobil dibere, umroh diberangkat ke repeh apa ngoceak? Jawab, repeh apa ngoceak? Repeh apa ngoceak? Masya Allah, ternyata Rasulullah diperlakukan seperti itu. Apa kata Rasul? Wahai Abu Thalib, sampaikan kepada para penguasa. Kalau mereka punya kekuatan mampu mengambil matahari, diberikan di tangan kananku. Mampu memetik bulan purnama ditaruh di tangan kiriku, demi Allah Muhammad tidak akan pernah mundur maju membela agama Allah. Takbir. Zaman ayeuna kakarak dibere semen 25 sak jalma kafir bagi kuat dicium tangan. Aya jalma tangka pesantren nyumbang pesantren kuat disambut ku kiai make tola al badru alaina jalma kafir kuat dicium tangan bulak-balik leungeunna eta kiai cium tangan ka jalma kafir ku pedah manggieunkeun pondok piheweuna santri awewe dijajarkeun titah cium tangan ka jalma kafir ai kiai cager. Ibu bapak sageblek-geblegna pamuda umat Islam. Contoh, aya pamuda jeung awewe tukang mabok, tukang jinah. Pokona mah unggal peting mabok jeung jinah. Tapi dia orang beriman. Lebih mulia, lebih istimewa daripada jalma kafir tukang nyieun pasantren 1000 pasantren 1 juta masjid. Nah soalnya aya jalma kafir nyieun pasantren 1000. Anak yatim 1 juta di Paraban, masjid 1000 dijieunkeun, tapi modar dina kakafiran salilana di neraka. Tapi lamun jalma Islam sanajan tukang mabok, sanajan tukang bobok, tukang tarok, tukang merosot-merosotkeun tali androk beak asal aya leng orok bolok dirorojok eta pamuda. Ku boloon-boloon eta pamuda. Atawa misalnya aya awewe boga anak 10 menang jinah kabeh. Paeh eta awewe, paeh nage keur ditumpakan lalaki 10-an. Parah eta awewe. Tapi paeh nama wa iman, dijamin pasti asup ka surga eta awewe. Nu bener ki paru. Ayo aing moal ngawuduk lamun siap kalapana. Moal ngadakwa lamun aing siap dalilna. Seluruh orang beriman ketika wafat membawa keimanan dijamin menjadi ahli surga. Wa in saroko insana sanajan tukang maling sanajan tukang jinah paeh keur mabok tapi mawa iman pasti ka surga paeh keur zina tapi mawa iman pasti ka surga. Aju anu salah paham. Nah ieu kiai mah kaharti ku aing kieu bari kiai EPI deui eta mah pesadak ceki paruge mabok halal jinah halal he beungeut san disebutkeun mabok jinah halal. Kula mah ngomong ge kieu tukang mabok tukang jinah paeh keur paeh mawa iman pasti asup ka surga ngan memek ka surgana eta jalan-jalan heula henteu di neraka sakitu doang perkarana. Di mana dalilna bukan ajar tauhid wa may yamut walam yatub min dambi fa amruhu mufawwadun lirabbih jalma maut can tobatina dosana
urusana terserah Allah Ta'ala. Maksudnya jalma maut can tobat tina dosa. Mabok dosa teh, zina dosa teh, paeh bae can tobat tina eta. Urusana kumaha Allah, maksudnya tinggalin atuh patul muridnya. Maksudnya rek langsung dikasurgakeun ai mawa iman mah elos, rek dikeum heula ke di neraka atuh jahakna ieu ngalakukeun dosa ngan kege di kana surga, di kana surgakeun. Paham? Haji cuk pamuda jeung awe laju nama budak kana neraka ge jang kana surga ieu. Lanjut mabok. Lanjut dina perhatikeun kula ngomongna tukang mabok tukang tina pasti kasuga lamun paehna mawa sedengkeun lolobana tukang mabok tukang tina lamun teu gara tobat modalna teu mawa iman. Paham? Jadi ulang enteng-enteng karena urusan dosa. Jelas? Nah, itulah resiko perjuangan. Makanya jangan kaget kalau ada ustadz, ada habaib. Contoh Habib Rizik. Tahu Habib Rizik? Oh, disebut Habib radikal, Habib teroris. Bahkan kemarin divonis penjara 4 tahun, tuntutan 6 sampai 10 tahun. Apa masalahnya? Gara-gara nama kieu hiji doang, gara-gara nama Habib Rizik teu cager, berobat ke rumah sakit. Bareng berobat ke rumah sakit, ditanya ke wartawan, Habib kumaha kabarna? Cek Habib, alhamdulillah ana baik-baik saja. Ibu bapak, jawaban ini jawaban sunnah Nabi. Ketika Rasulullah sakit parah yang menjelang wafat, Sayyidina Ali yang merawat. Sayyidina Ali keluar dari kamar, ditanya oleh sahabat Abu Bakar, Umar dan yang lainnya, Ali bagaimana kondisi Nabi? Alhamdulillah baik-baik saja. Artinya apa? Kalau kita meriang, lamun urang rada kering, ditanya ku jalma anu teu boga kepentingan, maka disunahkan menjawab baik-baik saja supaya ngajadikeun doa malah mandar, urang teh jadi cager, ulah salah paham. Terkecuali ditanya kudu berkepentingan, kakarak jawab sajujurna. Ulah tibalik. Contoh isuk-isuk misalnya anu nirisan ya nu hadir, ngancing cager amin. Leng beka puskesmas. Ibu kunaon ka dieu teu damang, sakit paru ge kudu baik-baik saja. Alhamdulillah baik-baik saja. Oh, itu mah bedakeun ja eta mah rek kumaha mere obatna batur, bener teu? Jelas? Paham? Iya mah lamun ditanya kudu teu berkepentingan. Nah akhirnya kan waktu itu usim kokoro kabina-bina, bener teu? Usim naon? Corona. Usim corona, Habib karak dicek, dirojokan irungna karak PCR. Terus Habib positif apa negatif? Kan di Indonesia dipariksa ayeuna aya nu saminggu kakarak kaluar hasilna, bener teu? Aya nu 3 poe kakarak kaluar. Nah ayeuna kata Habib Rizik, ana belum tahu karena baru saja dites, hasilnya tunggu dokter memberikan informasi. Tapi doakan supaya tidak terjadi apa-apa. Bagus gak jawaban beliau? Bagus gak? Menang 3 poe, 2 poe katiluna, beberapa hari kemudian akhirnya keluar hasil ti dokter, ternyata Habib Rizik positif. Aya kiai, aya wali kota datang ke polisi laporan Habib Rizik ngabohong, bikin onar, tolong dipenjara. 4 tahun dipenjara Habib Rizik. Gara-gara gitu doang. Eta kiai nu kitu polongot. Eta aparat tolol teh gitu. Gara-gara itu dan tidak bohong. Kenapa? Karena yang ditanya hari Senin misalnya, keluarnya hari Rabu, nya teu nyaho jawaban anak. Contoh kieu, ai isuk kumaha teh rek gering tarek cager atuh ehang mah cager dan kumaha Allah mah teu nyaho. Bener teh? Nah gitu. Belum keluar hasilnya, malah sudah dikatakan dusta. Ini dolim tidak? Dolim tidak. Mas ini terjadi. Bahkan auyat tuluka, dulu Rasulullah bukan hanya dikriminalisasi, mau dibunuh saudaraku. Bahkan ibu bapak, ini berkaitan dengan Isra dan Mi'raj. Ketika sahabatnya dibantai seperti Sumayyah, ada yang diusir ke luar negeri, tiba-tiba paman tercinta Abu Thalib, istri tercinta Khadijatul Kubra bareng-bareng meninggalkan Rasulullah. Bayangkan ke urang. Ibu
atau bapak boga pamajikan gelis bager setia de canyorang jadi bimol di biru monyong 5 mili canyorang setia ka salaki bager ka salaki tiba-tiba maut sedih teh geus maut ditinggalkeun salaki mamang kolot alok mararaot sedih teh geus kitu babaturan ditewakan di penjara abong teh hirup masyarakat siap bedog siap batu siap pamukul rek maehan urang abong teh hirup sedih teh hirup ketika itu Rasulullah sahabatnya dibantai istri dan pamannya wafat orang-orang kafir sepakat untuk membantai Rasulullah saudaraku belum habis sedih sahabatnya meninggal disiksa maka sedih pula ditinggalkan istri dan paman tercinta maka ditambah penderitaan masyarakat sekitar kompak serempak ingin membantai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahun itu disebut tahun hazan penuh linangan air mata Rasulullah dalam perjuangan tapi Rasulullah tidak kapok lanjut terus seberat apapun memperjuangkan agama Allah tidak ada kata cerita mundur sogokan ditolak ancaman dilawan terus maju membela agama Allah akhirnya di tahun itulah Allah tidak membiarkan hambanya terlunta-lunta dalam kesedihan terlunta-lunta dalam kesengsaraan dipanggillah oleh Allah melalui ayat Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci dan Allah yang memberangkatkan hambanya yang mulia dan dimuliakan oleh Allah yang maha mulia naik kendaraan yang sangat mulia didampingi oleh para malaikat yang begitu mulia diberangkatkannya pun dari tempat yang mulia Masjidil Haram yang ada di Mekah sampai ke tempat yang mulia Baitul Muqaddas yang ada di Palestina walaupun dalam satu hadis diceritakan transit terlebih dahulu berhenti sebentar di negara Madinah. Ya Allah, kami semua yang ada di sini jangan Engkau wafatkan terkecuali sudah dinasibkan ibadah haji, umroh, ziarah ke Makkah dan Madinah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dari Masjidil Aqsa itulah yang dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu yang disebut Isra. Dari Masjidil Aqsa naik ke langit pertama sampai 7 aras kursi Rabb Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha ini Rasulullah papendak jeung Allah Subhanahu wa taala. Seluruh kesedihan tadi hilang sirna ketika menatap zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Perlu abdi jelaskan di dia di penghujung bahasan pentingan dia. Ibu bapak, apa cerita anu bieu, hadis anu bieu tentang begitu Rasulullah sampai ke Sidratil Muntaha ada namanya Mustawa, Jibril mundur, Rasul masuk ke wilayah Mustawa. Di Mustawa inilah Rasulullah bertemu dengan Allah. Hati-hati anu di Mustawa eta anu di Sidratil Muntaha eta Rasulullah lain Allah. Kenapa? Karena ada paham begini saat ini diajarkan masyarakat oleh ustad-ustad yang mengatakan bahwa Allah eta duduk bersemayam diam di atas aras. Salah satu dalilnya tentang kisah ini. Ketika Rasulullah sampai Sidratil Muntaha breh bae didinya Rasulullah kapangih jeung Allah. Nah cek maranehna berarti Allah bener aya di luhur aras. Diturutan ku urang Rangkas Bitung ma isukan tatangga sabelah rek rajaban kumaha rek hadir kumaha nu di luhur bae. Aya teh kitu ngomongna. Ai kitu toke. Ai kitu cak-cak. Naon hese nasi nyebutkan insya Allah. Atuh pancena Allah di luhur. Allah teh luhur ngan lain cicing di luhur. Maksudna kumaha Allah itu luhur pangkatna, luhur derajatna selain daripada Allah ada di bawah Allah lain berarti Allah cicing di luhur. Contoh lurah eta luhureun RW, bener teu? Ngacung orang dia saha anu nyorang lurah ngadiukan hulu RW aya anu nyorang teu
Maksudna lain berarti eta lurah ucang-ucangan tidak banget RW lain. Maksudna lurah di atas RW itu adalah kekuasaan lurah di atas kekuasaan Pak RW. Tapi kan tadi diceritakan begitu Nabi sampai Sidratil Muntaha, Nabi kapangi jeung Allah. Berarti Allah di Sidratil Muntaha. Jawabulah. Yakinkan Allah mukhalafatul hawa disi mukhalifunil hawadis. Perlu diketahui nu di Sidratil Muntaha eta Kangjeng Nabi lain Allah. Tapi Kangjeng Nabi kapangi jeung Allah, kapangi. Berarti Kangjeng Nabi Allah kan di Sidratil Muntaha. Teu berarti teu kaharti. Belet ieu nya ku kaharti siapa? Contohan ulah. Begitu mubalik naik ka luhur panggung, breh bae kapangi jeung ibu-ibu. Pertanyaan, ibu-ibu jeung mubalik di luhur panggung apa mubalikna doang? Apa ibu-ibu jeung mubalik apa mubalikna doang? Begitu naik ka luhur panggung kadeule itu majelis, ai majelis di jero panggung apa di luar panggung? Begitu Kangjeng Nabi ka Sidratil Muntaha, Kangjeng Nabi kapangi jeung Allah. Nabi nu Sidratil Muntaha Nabi lain Allah. Pan mawa akal pan polona manehna mau akal. Makanya jawab ku akal. Terus Allah di mana? Di luar alam. Naon ngaranna? Azali. Kangjeng Nabi di alam, Allah di azali. Mubalik dina kursi, jamaah mah dina kira-kira gitulah. Kira-kira ini mah contoh ilustrasi doang. Lain berarti Allah jeung Nabi seperti itu. Artinya di sini menafikan talazum antara yang melihat dengan yang dilihat harus satu tempat. Komo ayeuna mah ibu-ibu boga salaki di Jakarta bisa saling toong make HP, bener teh? Bener? Apakah sarua nu di Jakarta yang dirangkas? Nah, jadi kan seperti itu. Nah, jadi bukannya Allah di Sidratil Muntaha tetapi Rasulullah yang di Sidratil Muntaha. Akhirnya berbicara Allah dan Rasul. Setelah berbicara diperintah untuk kembali ke muka bumi secara singkat, membawa oleh-oleh salat 5 waktu. Itu oleh-oleh perjalanan Rasulullah berhadapan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pada malam ieu sim abi ngajak khusus ka para santri sing bener-bener ngaji, sing rajin ngaji. Yuk ka masyarakat urang kembali kana ajaran Islam. Siap kembali kana ajaran Islam? Siap kembali kana ajaran Allah? Siap kembali kana ajaran Rasulullah? Takbir. Ngan moal mampu urang bisa kembali kana ajaran Islam, lamun teu nyaho mana ajaran Islam, mana ajaran setan. Jadi kudu nyaho. Soalnya naon, hati-hati. Ayeuna loba kiai nu ngajarkeun ajaran setan. Mana ajaran setan? Saat ini banyak kiai yang menganjurkan supaya di Indonesia dibuat undang-undang boleh lalaki kawin jeung lalaki. Lalaki kawin jeung lalaki, ajaran Islam apa ajaran setan? Setan bege bawa teu kitu. Ini terjadi. Perempuan boleh menikah dengan perempuan. Di Kabupaten Lebak sudah ratusan pasangan yang terjadi, saudara. Itu LGBT. Makanya mual nyaho urang kemual bisa kembali karena ajaran Islam, lamun teu nyaho mana ajaran Islam, mana ajaran setan. Mual bisa nyaho ieu ajaran Islam ieu laina, lamun urang teu daek ngaji. Ayo, di dia aya pengajian ibu-ibu, pengajian bapak-bapak aya teu? Ularik nanya, jujur, anu pengajian mingguan loba ibu-ibu apa loba bapak-bapak? Kula percaya ke ibu-ibu. Nah soalnya emang cek Kanjeng Nabi ge di akhir zaman lolobana ibu-ibu. Ayeuna nu hadir loba bapak-bapak loba ibu-ibu. Loba ibu-ibu. Anu pengajian mingguan loba ibu-ibu loba bapak-bapak. Loba ibu-ibu. Makanya cek Kanjeng Nabi ge engke di neraka panglobana ibu-ibu. Ya Allah, ibu-ibu di dia masih ulah ka neraka, amin. Beda jeung bapak-bapak, pangsaeutikna tuh nu ngaji nu hadir di dia, pangsaeutikna bapak-bapak, bener teu? Dina mingguan bapak-bapak saeutik teu? Saeutik. Makana Nabi ge ngomong dina surga ge engke bapak-bapak mah pangsaeutikna. Beda jeung ibu-ibu. Lamun ibu-ibu panglobana di neraka, lamun bapak-bapak pangsaeutikna dina surga.
Ya Allah, ibu-ibu jeung bapak-bapak di dieu mah jadi ahli surga tanpa raka, amin. Jadi kudu daek ngan moal daek ngaji lamun dina hatena teu resep teu cinta teu nyaah ka kiai buktina saha masyarakat teu kieu. Teteh, bapak yuk urang ngaji, itu bagian saha? Ustad anu lah moal si eta mah. Si eta mah tibare teu nepi ka aing mah hewang magahana wudu deui salat. Salat deui wudu deui. Ai dites ka hareup lumpat teu daekeun. Aya teh tanu kitu. Aya tanu kitu. Aya. Masya Allah di dia aya kana nu kitu, ai kakacakeun gitu. Jadi kudunya ka kiai, kakarak daek ngaji, kula percaya, abdi percaya ka urang dia pastinya ka kiai. Dan buktina, abdi satahun sakali henteu disambut luar biasa, bener. Cium tangan 3 kali buak balik, kopi teh ditawarkan, susu ditawarkan, susu kaleng, susu gantung ditawarkan ka kula. Nu plastik teh kan digantungan ya, ditawarkan ka kula. Ngan ulah kieu masyarakat. Aika kami nuti jauh hayo begitu antusias luar biasa ngahargaan ngahormat hatur nuhun mudah-mudahan sing dibalas ku Allah nu kawasa amin. Aika kiai sorangan hayang nyieun kopi ge titah nyieun sorangan eta kiai aya tanu kitu ulah nepikeun ka kitu wayahna abdi tina pangaosan ayeuna nitip moal bisa mubalik di manapun ngabejer biasa urusan hukum agama waktu anu singkat kecuali kiai setempat maka hargai kiai setempat cintai kiai setempat hormati kiai setempat supaya ilmu anu benang kurang eta manfaat barok Allah jadi dia sing hampura salah dosa ieu pasantren sing ditambah keberkahan kemuliaan ku Allah para guru santri sing dipaparingan kesehatan kegampangan berjuang di jalan agama Allah rezekinya sing melimpah ruah urusanna mudah wafat kelak husnul khotimah amin ya rabbal alamin hampura anu dibedah hatur nun anu disut tambah kabubar sambil doakeun sakitu anu diatur hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.